Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, En-Nehvul Vadih kitabımızın 213. dersini yapmak üzere birlikteyiz. Geçen dersimizde hasfu şartı evil cevap, yani şart cümlesinde şart edatından sonra hani fi'lu şart, cevabı şart geliyor ya, işte bu şart ve cevaptan herhangi birisinin hasfi üst başlığına gelmiştik. Benim kitaptan El Mektebetu Tevfikiye baskısı cilt 2 sayfa 420. Bu konumuzun başlığını koyduktan sonra, adını belirledikten sonra hemen soldaki sayfada bulunan El-Kavaid başlığına gidiyoruz. Bakalım ne diyor bu Kavaid? Diyor ki yecuzu en yuhzafe fi'lu şartı ba'de in el-mudgameti fi la en-nafiyeti. La nafiyede idgam edilen illa inden sonra, yani illa, la nafiye, ine şartıya. La nafiyede idgam edilen inden sonra fi'lu şartın hasfedilmesi caizdir. Fi'lu şart hasfedilebilir, atılabilir. Yecibu en yuhzafel cevabu, cevabın hasfedilmesi vaciptir. İza sabakahu ev iktenafehu ma yedullu aleyhi. O cevaptan önce veyahut da onu bürüyecek şekilde bir ifade gelip de ona delalet ediyorsa, o cevaptan önce bir ona delalet eden bir ifade veyahut da onu çerçeveleyen bir ifade içerisinde ona delalet eden bir husus gelirse cevabın yani cevabı şartın hasfedilmesi vacip olur. Ve kâne fi'lu şartı madiyen, yani bir şartla ki fi'lu şartımız madi olsun. Fi'lu şartımız madi olacak. O cevaptan önce ona delalet eden bir ifade bulunacak veyahut da o ifadeyi çerçeveleyen cümlede o yine cevaba delalet eden bir husus bulunacak. Konumuz bu. Tanımını da yaptık. Şimdi geldik misallere. El-emsile diyor ki tecennebil mizaha ve la tasqut heybetuke. Tecennebil mizaha veya muzaha, mizahtan uzak dur. Yani aşırı şakacılıktan uzak dur. Ve illa tasqut heybetuke. Aksi halde heybetin düşer. Yani ağırlığın kaybolur. Kimse sana değer ve önem vermez. Tecennebil muzaha ve illa tasqut heybetuke. Aslında şöyle, yani tecennebil muzaha, mizahtan uzak dur ve illa, aksi halde, yani eğer mizahtan uzak durmazsan heybetin düşer. Yani burada ve illadan sonra ve in la teştenibil muzaha tasqut heybetuke açılımındadır. Dolayısıyla sadece cevap duruyor, şartımız gitmiş. Niye? Çünkü illa, o illa aslında inladır. İne şartıya la nafiyede idgam olmuş. Peki ikinci cümlemiz da'il hisame ve illa yenelke şerruhu. Yani husumeti, düşmanlığı terk et. Aksi halde onun kötülüğü seni bulur. Onun kötülüğü sana dokunur. Burada da'il hisame, yani muhasameyi, husumeti bir tarafa bırak. Ve in la teda'il hisame açılımında, eğer hisamı bırakmazsan yenelke şerruhudur. Ama ve in la teda'il hisale ve in la teda'il hisame kısmı yok. Yani şart kısmımız mahzuftur. Zurni ve illa a'tub aleyke. Beni ziyaret et, aksi halde sana sitem edeceğim. Sana itapta bulunacağım. Zurni ve illa. Burada dikkat ederseniz illa, yine şartıya artı la nafiye. La nafiye, in la'da idgam olmuş. Ondan sonraki fi'lu şart hasfedilir. Yani aslında şöyle. Ve in la tezurni, beni ziyaret etmezsen a'tub aleyke, sana itapta, sitemde bulunacağım. Açılımı bu. Ama şartımız yok.
Fi'lu şartımız hasfedilmiş. Dördüncü cümlemiz, örneğimiz setendemu in zalamta. Setendemu pişman olursun, in zalamta zulmedersen. Zulmedersen pişman olursun. Şimdi burada cevap gitmiş. İn zalamta. Yani setendemu pişman olursa in zalamta zulmedersen setendemu. Aslında bir setendemu daha var. Yani cevabı şart olmalı. İn zalamta setendemudur. Ama o setendemu yok. Niye yok? Çünkü o şarttan önce, şart edatından da önce ona delalet eden bir ifade geçti. Setendemu pişman olursun. İn zalamta zulmedersen nokta nokta pişman olursun. Orada yani niye peki öncekini, mesela inden önceki kısmı fi'lu şart yapamaz mıyız? Daha doğrusu cevabı şart yapamaz mıyız? Hayır. Çünkü takaddüm edemez, öne geçemez. Beşinci cümlemiz ente cebanun in kezebte. Sen korkaksın eğer yalan söylersen. Eğer yalan söylersen korkaksın. Bakınız efendim in kezebte ente cebanun açılımındadır. Ama ente cebanun daha önce geçtiği için o cevabı şarta delalet ettiği için ve fi'lu şarta madi olduğundan bu cevabı şarttan hasfedilmesi vaciptir. Şöyle diyemeyiz. Ente cebanun in kezebte ente cebanun olmaz. O ente cebanun bir daha tekrar edilmesine ihtiyaç yok, gerek yok. Dolayısıyla hasfedilmesi vaciptir. Ente in kultel hakka şuca'un. Ente sen in kultel hakka hakkı söylersen şuca'un. Yani ente in kultel hakka ente şuca'un. Bakınız orada yani tam ortada gelmiş. Tam ortada bir yani onu çerçeveleyen bir ifade onun cevabına yani şartın cevabına delalet ettiği için o cevabın hasfedilmesi vaciptir. Şimdi el-bahth başlığını okuyunca daha mesele daha rahat anlaşılacak. El-bahth. İnde teammülil emsileti thelâfetil ula ilk üç misali düşündüğünde, ilk üç misal üzerinde düşündüğünde tera enne kullen minha yeştemilu ala kelimeti illa görürsün ki her birisi illa kelimesini içeriyor. İlla kelimesini kapsıyor. Her bir misal. Ve leyset hadihil kelimetu edate istisnain elleti araftaha. Bu illa bizim bildiğimiz illa değil. Yani daha önce tanımış olduğun istisna edatı olan illa değildir bu. وَلَكِنَّهَا فِي الْحَقِيقَةِ تَتَأَلَّفُ مِنْ كَلِمَتَيْنِ. Bu illa gerçekte iki kelimeden meydana gelmiş. İki kelimeden oluşmuştur. O iki kelime huma, o iki kelime de in eşşartiyetu ve la ennafiyetu. O da in şartiye, şart anlamındaki in artı la nafiye, nefi manasını katan, olumsuzluk manasını katan la'dır. وَقَدْ اُدْغِمَتِ الْعُولَى فِي الثَّانِيَةِ. İne şartiye lam-ı nafiyede, la-ı nafiyede idgam edilmiş. Yani ikisi birleştirilip lam şeddelenmiş. İzen فَكُلُّ مِثَالٍ يَشْتَمِلُ عَلَى cümletin şartiyetin. Şu halde bir şart cümlesini ihtiva eden her misal, şart cümlesini ihtiva eden her misal İzen fekullu misal özür dilerim. Şu halde her bir misal yeştemilü ala cümletin şartiyetin. Bu üç misalden her birisi birer şart cümlesini içermektedir. Fe eyne fi'lu şartı fihi. Peki fi'lu şartı nerede? Bunun fi'lu şartı nerede? Ve eynel cevap? Cevabı şart nerede? Teammel el misal el evvele. Birinci misal üzerinde düşün. Nedir o birinci misal? Ve huve tecennebil muzaha ve illa tasqut heybetuke. Mizahtan sakın, aksi halde heybetin düşer. Bunun üzerine düşün, tecid bulursun. Tecid bulursun ki ennel ma'na ve illa tetecennebil muzaha taskut heybetuke. Eğer mizahtan sakınmazsan heybetin düşer. Yani tam açılımı budur. İlladan sonraki kısım ve illa tetecennebil muzaha taskut heybetuke. Eğer mizahtan uzak durmazsan heybetin düşer açılımındadır. فَحُذِفَ فِعْلُ الشَّرْطِ وَهُوَ تَتَجَنَّبْ. Fi'lu şart atılmış. O fi'lu şart hangisi? Tetecenneb. Tırnak için tetecenneb'tir. Ve bakiyel cevap. Cevabı şart kalmış. Ve mislu zâlike yuqalu fil misaleynil âkherayn. Geri kalan diğer iki misal içinde aynı şey söylenir. Ve hâzel hasfu
bu hazf yani fi'lu şartın atılması şai'un yaygındır. Hinema tekunu edatu şartı in el mudgametu fi la en nafiyeti. Edatı şart in olup da la nafiyede idgam olmuşsa edatı şart bu ise yani la nafiyede idgam olmuş bir şart edatı olan in olursa bu yaygın bir uygulamadır. Genellikle böyle yapılır. Yine atılması caizdir fi'lu şartın. Unzur ilel cümle şartiyeti fil emsiletil ahira. Son 3 misaldeki şart cümlelerine bak şimdi. Son 3 misaldeki şart cümlelerine bak. Tecid cevaba şartiha mahzufen. Görürsün ki cevabı şartları mahzuftur. Cevabı şart atılmış. Ve izâ tedebberte kulle cümletin minha vecette emrayni. Ve izâ tedebberte kulle cümletin minha onlardaki her bir cümleyi düşündüğünde vecette emrayni iki hususu görürsün. Evveluhuma birinci husus ennehu kad teqaddemel cevabe ev iktenefehu ma yedullu aleyhi. Cevaptan önce geçmiş. Cevaptan önce geçmiş. Veyahut da onu bürümüş. Onu kapsamış ne? Ma yedullu aleyhi. O cevaba delalet eden bir husus o cevaptan önce geçmiş yahut da onu bürüyen bir husus bulunmaktadır. O cevaba delalet eden. Es-sani ikinci husus enne fi'le şartı madin. Fi'lu şartımız madidir. Yani in zalamte, in kezebte, in kulte, kezebte, zalamte hepsi de madi fiildir. Ve hâkeza yuhzaful cevabu fi cemi'il cümeli şartiyeti. İşte bu şekilde şart cümleler, bütün şart cümlelerinde cevap atılır, cevap hasfedilir. Meta tevaffara fiha eşşartanil mezkuran. Zikredilen, belirtilen iki şart mevcut olduğunda, yer aldığında şart cümlelerinde, bütün şart cümlelerinde cevabı şart hasfedilir. Kaidemizi okuduk, emsilemizi okuduk, bahsimizi okuduk, geldik temrinata, temrin el-evvele geldik. Sayfa 421'deki temrinata geldik. Temrin el-evvel. Bakalım bu temrin el-evvel bizden ne istiyor? Diyor ki, beyyin el-mahzufe fi kulli cümletin minel cümeli şartiyetil atiyeti. Gelen şart cümlelerinden her birindeki mahzufu beyan et. Ne hasfedilmiş onu beyan et. Yapıyoruz. Bu cümlelerde neler hasfedilmiş? Fi'lu şart mı, cevabı şart mı? Ne hasfedilmiş, atılmış onu görüyoruz. Okuyoruz. Amilin nase bil husna ve illa fe innehum yekrahuneke. İnsanlarla güzellikle muamele et. İnsanlara güzel davran ve illa aksi halde fe innehum onlar yekrahuneke senden nefret ederler. İnsanlara iyi davran, aksi halde onlar senden nefret ederler. Buna ne gitmiş? Fi'lu şart gitmiş. Yani amilin nase bil husna ve in lem tuamilin nase bil husna. Ve in lem tuamilin nase bil husna. O cevabı fi'lu şart hasfedilmiş. Ve nedir o? Açılımı ne? Ve illa tuamilhum bil husna. Eğer onlarla iyi davranmazsan. İnna inşaallahu lenacihuna. İnna biz inşallah Allah dilerse lenacihuna başarırız. Burada cevabı şart gitmiş. O cevabı şart nedir? İnşaallahu nencah. İnna inşaallahu nencah. Açılımı böyledir. İn kâne leke uzrun afavna anke ve illa fel iqabu cezauke. İn kâne leke uzrun. Şayet senin özrün varsa, mazeretin varsa afavna anke. Seni affederiz. Ve illa fel iqabu cezauke. Yoksa ağır bir ceza senin yaptığının karşılığı olur. Ağır bir ceza senin yaptığının karşılığı olur. Yani ve illa tabi burada ne ki fi'lu şart yetmiş. Açılımı ne? Ve illa yakun leke uzrun. Yani ve illa yakun leke uzrun. Şayet özrün yoksa, bir özrün yoksa. El mar'u mahbubun in ahsene ilen nasi. Kişi sevilir, sevimli olur insanlara iyilik ederse. Burada cevabı şart mahzuftur. El mar'u mahbubun in ahsene ilen nasi. Cevabı şart mahzuftur. Tam açılımı ne? Yani gelseydi nasıl olurdu? İn ahsenel mar'u ilen nasi fehuve mahbubun. Eğer kişi insanlara ihsanda, iyilikte bulunursa o mahbubtur. O sevilen bir insandır.
La budde lil ferasi min savtin ve in kana ba'ide şavti. La budde lil ferasi min savtin. At için bir kamçı lazım. Ve in kana ba'ide şavti, her ne kadar uzun uzun koşabiliyorsa da, böyle rahvan bir at uzun uzun koşabiliyorsa da yine bir kamçı lazım. Burada la budde lil ferasi ve in kana ba'ide şavti cevabı şart hasfedilmiş. Tam açılımı nedir cümlenin? İn kanel ferasu ba'ide şavti fela budde min savtin. Yine fela budde min savtin mahzuftur. Yani tam gelseydi böyle olurdu. Şimdi okuduğumuz gibi olurdu. Ahsin iza aratta en yuhsana ileyke. Ahsin, iyilik yap. İza aratta, istiyorsan, en yuhsana ileyke, sana iyilik yapılmasını istiyorsan sen de iyilik yap. Burada cevabı şart mahzuftur. Açılımı nedir? İza aratta en yuhsana ileyke fe ahsin. Sana iyilik edilmesini istiyorsan sen de iyilik yap. Son lisaneke, dilini koru ve illa yakta'ke bihaddihi. Aksi halde keskinliğiyle, sivriliğiyle o dil seni keser. Dilini koru ve illa, aksi halde yakta'ke bihaddihi, keskinliğiyle, sivriliğiyle o dil seni keser. Yani sana zarar verir dilin. Burada ne gitmiş? Fe'lu şart mahzuftur. Açılımı ne? Ve illa tasun lisaneke. Yakta'ke bihaddihi. Ve illa tasun lisanekedir. Fe'lu şart gitmiş. La tufsid beyne thneyni, iki kişinin arasını ifsad etme, iki kişinin arasını bozma. Ve illa, aksi halde kâne ala yedeyhima helâkuke. Senin helakin o ikisinin eliyle olur. O ikisi seni helak ederler. Onların arasını bozarsan. La tefsud beyne thneyni ve illa. Burada fi'lu şart gitmiş. Açılımı ne? Gelseydi nasıl olurdu? Ve illa tebta'id anil ifsadi beynehuma. Şayet onlar arasındaki ifsattan uzak durmazsan helakuke ala yedeyhima. Senin helakin o ikisinin eliyledir. Bu temrinimiz de bitti. Geldik temrin es-saniye. İkinci temrinimize geldik. Bakalım bu temrin bizden ne istiyor? Temrin es-sani diyor ki, bu 3 şıklı bir temrin. Kevvin arba'a cümelin şartiyetin, 4 şart cümlesi oluştur. Fi'lu şarti fi kullin minha mahzufun. Her birisinde fi'lu şart hasfedilmiş olsun. Fi'lu şart her birinde hasfedilmiş olsun. Vel cevabu cümletun ismiyetun. Cevap da isim cümlesi olsun. Şart cümlesi 4 tane getireceğiz. Fi'lu şart hasfedilmiş olacak. Cevabı şart da cümle-i ismiye olacak. Yapıyoruz. İhzaril hata'a ve illa fel-iqabu şedidun. Hatadan uzak dur, hatadan sakın. Aksi halde fel-iqabu şedidun. Aksi halde ceza ağırdır, ceza şiddetlidir. La tu'khif ciraneke, la tu'akhif ciraneke ve illa fe kerahiyetuhum leke muhakkakatun. Özür dilerim. La tu'zi ciraneke, komşularına eziyet verme ve illa, aksi halde fe kerahiyetuhum leke muhakkakatun. Aksi halde onların senden nefreti kesin olur. Aksi halde onların senden nefreti kesin olur. Burada fi'lu şart atılmış. La tukfirit ta'ame, çok yemek yeme, yemeği çok yapma, çok yemek yeme. Ve illa fessemnetu tusibuke. Aksi halde şişmanlık sana isabet eder, obez olursun. Semne, yani semizlik, şişmanlık sana isabet eder, öyle bir hastalığa yakalanırsın. Obezite bir hastalıktır. Fessemnetu, yani burada yine fi'lu şartımız gitmiş. Cevabı şartımız isim cümlesidir. La tuti'aş şeytana, şeytana itaat etme ve illa fennaru masiruke. Aksi halde ateş senin akıbetindir, senin varacağın yerdir, cehennem ateşi. Burada yine fi'lu şartımız gitmiş. İlla ini şartıya artı la nafiyedir. Fi'lu şartımız gitmiş. Cevabı şartımız da isim cümlesidir. İkinci şıkkımız ikinci şıkkımız bu ikinci temel ikinci şıkkı.
Kevvin arba'a cümelin 4 cümle oluştur. Şartiyetin fi'lu şarti fi kullin minha mahzufun. Her birisinde fi'lu şart hasfedilmiş olsun. Vel cevabu mudari'un musnedun fil cümletenil uleyeyni ila vabil cema'a. Cevabı şart ise mudari olsun, fiile mudari olsun. Musnedun fil cümletenil uleyeyn. İlk iki cümlede isnad edilmiş olan fiile mudari olsun. İla vabil cema'a. Erkek çoğul vavına yani fail erkek çoğul vavı olsun ve fil cümletenil uhreyeyn ila nunun nisve. Diğer iki cümlede ise nunun nisve yani çoğul dişil nunu olsun fail. Efendim yapıyoruz. Tubu ila rabbikum ve illa tata'arrat tubu ila rabbikum ve illa tata'arrat li'ikabihi. Tubu ila rabbikum ve illa tata'arrad demiş ama bence tata'arradu olur. Tubu ila rabbikum Rabbinize yönelik tövbe edin ve illa tata'arradu li'ikabihi. Aksi halde onun ikabına maruz kalırsınız. Burada fiil yanlış yazılmış bence. Uktubu vacibakum ödevinizi yazınız ve illa yuaqibkum muallimukum. Aksi halde öğretmeniniz sizi cezalandırır. Şimdi yine başka bir şey, başka bir husus yapıyoruz. Üçüncü şıkkımız. İki cümle öyle, iki cümle daha geliyor. Setetefevvekani in iştehattuma. Siz üstün gelirsiniz eğer çalışırsanız. Setetefevvekani in iştehattuma. Setahsulani alel caizeti. İkiniz ödülü elde edersiniz. İn tekaddemtuma. Şayet öne geçerseniz. Yarışı kazanırsanız, öne geçerseniz ikiniz ödülü kazanırsınız. Burada cevabı şartımız, daha doğrusu fi'lu şartımız tesniye elifine istinad etmiş. Fail tesniye elifidir. Son şıkkımız kevvin arba'a cümelin 4 cümle oluştur. Şartiyetin cevabı şartı fi kulli minha mahzufun. Her birinde cevabı şart hasfedilmiş olsun. Ve fi'lu şartı musnedun fil cümletenil uleyeyn. İlk iki cümlede fi'lu şartımız tesniye elifine istinad etsin ve fil cümletenil uhreyeyn. Diğer iki cümlede ise ila ismin zahiren yani normal isme istinad etsin. Zaten fiili tesniye istinad edileni gördük. Setebde'ul mubaratu in hadaral hakem. Setebde'ul mubaratu yarışma başlayacak. İn hadaral hakemu hakem gelirse. Hakem gelirse yarışma başlayacak. İn hadaral hakemu bakın fiilimiz zahir isme, normal isme istinad etmiş. Fail normal isimdir. Zamir falan değil. Ahdiril kitabe in talabel muallimu. Ahdir el kitabe. Kitabı hazır et. Kitabı bulundur. İn talabel muallimu. Öğretmen isterse. İn talabel bakınız fi'lu şartımız fiili, talabe fiili normal isme istinad etmiş. Değerli dostlar burada dursun. Gelecek dersimize kadar Allah'a emanet olun.